ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Цхьамма ма-аллара, дуккха а паччахьий, дуккха а нахана хьалхабевлла нах, цунна тӀаьхьахӀиттина нах гинера шена аьлла цо. Делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу асхьабашна и дукхавезаш санна, и цхьа а дукхавезаш стаг ца гинера шена, шайна хьалхаваьлла волуш волу стаг аьлла. ТӀаккха вай таханлера дийцар РабиӀат бин КаӀб бохуш волу сахьаби ву иза. Оцу РабиӀата дуьйцу, ша ислам дин Маккахь даьржинчу хенахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам дин кхайкхош волавелча, жима стаг вара ша боху, жима кӀант хилла иза. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дуьххьара гинчу хенахь, чӀогӀа иза дукхавезавелира шена, шен йолу дегӀан меженаш дӀалаьцнера дукхавезаро. Мел долу хӀуманах дӀавирзина цу пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀевирзина, оццул чӀогӀа иза дукхавезавеллера шена. Цхьана дийнахь ша шега элира ша боху РабиӀат бин КаӀбас, радияллаху Ӏанху: «ويحك يا ربيعة، لم لا تجرد نفسك لخدمة رسول الله». Декъаза ма вала хьо, хӀай РабиӀа, хьайн дегӀ цу Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх дан мукъа хӀунда ца доккху ахьа, цу Делан Элчанна уллехь, цунна оьшуш дерг кхочушдеш, цуьнан накъост хӀунда ца хуьлу хьо бохуш, ша шега шен коьрте ойланаш и хуьйлаелира цунна. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале, Элчанна тӀе а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Расулаллах, — элира цо, — ша хьуна оьшуш долу гӀуллакх деш, хьан гӀоьнча а хилла, хьоьца Ӏийр вара ша», — аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхо аьлла долуш долу хӀума къобал а дина, цу дийнахь дуьйна Элчанца дӀа ца къаьстича, даима а цунна уллехь, цу Элчанна гӀуллакх деш, и водучу а, вогӀучу а цуьнца цхьаьна волуш, цуьнан ӀиндагӀ санна хилла, даима а лаьтташ вара иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цхьа хьашт кхочушъян цунна дагадеача, цуьнан сихо еш, цуьнан гӀуллакх деш, дийнахь а, буса а Элчанна уллехь чӀогӀа лаьтташ хилла иза. Элчане чӀогӀа хьожуш а хилла иза. Цу пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза хилла долу гӀиллакхаш хьаоьцуш, цу Элчанца цхьаьна лаьттина, цуьнан гӀуллакх дина ву и РабиӀат бин КаӀб, радияллаху Ӏанху. Пайхамаран гӀиллакхех цхьа гӀиллакх хилла, адамо шена дика дича, цу адамана цу дуьхьал бекхам беш. Цхьана дийнахь пайхамаро элира шега боху: «Я РабиӀат бин КаӀб», — аьлла, кхайкхира цо шега, «ХӀай РабиӀа», — аьлла. «فقلت لبيك يا رسول الله وسعديك». Ша ладугӀуш ву хьуна, хӀай Делан Элча, элира цо. «فقال سلني شيئا أعطه لك». Шега хьайн лууш долу цхьа хӀума деха, ша лур ду хьуна иза, элира цо пайхамаро. «فرويت قليلا ثم قلت», цхьа жиммала ойла а йина, саца а сецна, цул тӀаьхьа элира ша боху РабиӀас: «أمهلني يا رسول الله لأنظر فيما أطلب منك». ХӀай Делан Элча, жиммала хан лохьа шена, ойла а йина, хьоьгара хӀун доьхур дара те аьлла, ойла а йина, тӀаккха хьоьга хоуьйтур ду ша шена оьшуш ерг аьлла. Пайхамаро хӀумма а дац тӀаккха, хьайн ойла а йина хӀума де элира цуьнга. РабиӀат бин КаӀбас дуьйцу, ша цу дийнахь жима стаг вара ша боху, къен волуш, доьзал боцуш, даьхний доцуш, шен чохь Ӏан меттиг йоцуш, хӀусамнана йоцуш, оцу Элчан маьждигехь миска нах Ӏаш, ахьлу суффа олуш, цхьа нах хилла бусулба нахах болуш болу къен нах, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀина хӀума еача, совгӀатана хӀума еача, царна дакъа деш, сагӀа луш, иштта цаьрга хьовсуш, бусулба наха ислам динан хьеший бу уьш аьлла, цӀе йоккхуш хилла цу маьждиг чохь хилла болуш болу нах. Ша элчане хӀун доьхур дара те бохуш ойла еш, шен дегӀе ша шен ойланаш еш дагадеара шена боху, ша миска стаг ву ша, дан амал доцуш, доьзал а боцуш, Делахь деза ша дуьненан хӀуманах элчане деха а деха, хӀокху къелла хьалхавер волуш, кхиберш санна доьзал а болуш, хӀусамнана а йолуш, шен чу ваха хӀусам а йолуш ву ша аьлла, и ойла коьрте еара шена боху РабиӀас. Делахь а дукха хан ялале, ша шега элира цо: «Дакъаза ма вала хьо, я РабиӀа», аьлла. «إن الدنيا زائلة فانية», бакъдолуш дуьне дӀадер долуш ма ду хӀара, дуьсур долуш ма дац хӀара. «وإن لك فيها رزقا», цу дуьнен чохь хьуна рицкъ ду хьуна, «كفله الله عز وجل», АллахӀ Дала шена тӀелаьцна, Дала хьуна и рицкъ хьалур долуш, Дала хьуна яздина долуш долу рицкъ хьакхочур долуш рицкъ ду хьуна цу дуьнен чохь, элира цо. ТӀаккха дагадеара цунна: «والرسول صلى الله عليه وسلم في منزلة عند ربه لا يرد له معها طلب». ТӀаккха Делан элча цу АллахӀан гергахь лакхара меттиг йолуш ву иза. Цу Делан элчано дина долуш долу доӀа АллахӀо юхатухуш дац иза. Хьайна цу Делан элчанга дика хила долуш долу эхарт деха алий, доӀа де аьлла, и коьрте деара цу РабиӀан. Цу хӀуманна дог синтеме а даьлла, паргӀат хилира шен боху РабиӀас. Цул тӀаьхьа Делан элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цо, пайхамаро ша тӀевеача, хӀун олу ахьа, хӀун дагадеана хьуна аьлла, хаьттира цуьнга. فقلت, РабиӀас боху: «يا رسول الله، أسألك أن تدعو لي الله تعالى أن يجعلني رفيقا لك في الجنة». «Я РасулаллахӀ, — элира цо, — ша хьоьга доьху ахь АллахӀе доӀа дан, ялсамани чохь со хьайн накъост ве аьлла, ялсамани чохь со хьайца хир волуш, вайша цхьаьна хир волуш АллахӀе дехахь шена аьлла, доӀа дехьа шена», — элира цо. فقال صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: «من أوصاك بذلك؟» Хьан аьлла хьоьга, хьан весет дина иштта доӀа де ала аьлла? فقلت, ша элира боху РабиӀас: «لا والله ما أوصاني به أحد». ВаллахӀи, шега цхьаммо оцу хӀуманца весет дина ма дац. Делахь а ахь шега деха аьллачу хенахь, цу дийнахь дуьйна ойла еш вара ша, дуьненан хӀуманах хьоьга деха дагадеара шена, цул тӀаьхьа Дала нийсонна тӀе нисвира ша, дӀадеар долуш долу хӀуманна тӀехь буха дуьсур долуш долу хӀума харжа а хаьржина, шена ахь доӀа даре сатесна вара ша, ялсамани чохь ша хьоьца цхьаьна хиларе сатосу аьлла. Цо къамел дича, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вист ца хуьлуш лаьттира иза. «أو غير ذلك يا ربيعة, и доцу кхин хӀума а ца доьху ахь?» — элира цуьнга элчано цул тӀаьхьа. فقلت: كلا يا رسول الله، فما أعدل بما سألتك شيئا. «ХӀан-хӀа, — элира цо, — я РасулаллахӀ, ша деха долуш долу хӀуманнал дехьавер волуш вац ша». فقال: إذن أعني على نفسك بكثرة السجود. Делахь, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а сужудаш дар тӀехь гӀо де шена хьайн дегӀаца. Яъни АллахӀан Ӏибадат дар тӀехь, фард ламазаш дар, тӀаккха фард ламазаш долуш долу суннат Ӏамал яр, Ӏибадат дар дукха де ахь, элира цо, хӀунда аьлча къематдийнахь шафаӀат дан цу РабиӀан. И РабиӀа чӀогӀа Ӏибадат деш хилла иза, хӀунда аьлча цу Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамани чохь цуьнан накъост хила, цуьнца цхьаьна хила, кху дуьнен чохь а цу элчанна гӀуллакх деш, цо бохург деш, цуьнан гӀуллакхе хьожуш цуьнца лаьтта ву иза. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале РабиӀас боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь кхайкхира шега боху: «ألا تتزوج يا ربيعة», аьлла. «Зуда ца ялайо ахь, хӀай РабиӀа», элира элчано цуьнга. Ша элира боху РабиӀас: «ما أحب أن يشغلني شيء من خدمتك عن خدمتك يا رسول الله». Хьуна гӀуллакх дечара, хьоьга хьожучара цхьанне хӀумано ша дӀахьовзор лууш вац ша, элира цо. Жима стаг хилла иза, зуда оьшуш, зуда еза хан хилла цуьнан, делахь а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен мел долу хӀуманалла шена дукха везарна, цу элчанна болуш болу безам цунна улле дӀавала ца лаарна, хьох дӀа а къаьстина, хьуна гӀуллакх дечарна дӀавала, дӀахаравар волуш долу хӀума дезаш вац ша, элира цо. Цул тӀаьхьа элира РабиӀата: я иза хӀусамнана яло аьтто болуш вац ша, я РасулаллахӀ, шен дахар нисдан, тӀаккха чохь а хӀусам йолуш вац ша, аьлча, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀумма а ца элира цуьнга. Цул тӀаьхьа шолгӀа а ша гиначу хенахь элчано юха а: зуда ца ялайо ахь, я РабиӀа, элира. Ша дуьххьара делла хилла долу жоп делира ша, боху РабиӀата, цунна. Делахь а ша ша виссинчу хенахь дагадеара шена, боху, ша шега ойла еш: дакъаза ма вала хьо, я РабиӀа. والله إن النبي لأعلم منك بما يصلح لك في دينك ودنياك. ВаллахӀи, и Делан элча хьол а дика хууш ма ву хьуна, хьуна дуьненахь а, эхартахь а пайдина хир долуш долу хӀума. ТӀаккха цу Делан элчано цхьана хӀуманна хоьттуш ма ду хьуна хьоьга иза, боху, ша шена ойланаш ян вуьйлира иза. ТӀаккха элира цо: «ВаллахӀи, кхин цхьа зуда шега Делан элчано зуда ца ялайо алахь а, жоп лур ма ду ша цунна», аьлла. Цо аьлла дукха хан ца елира, пайхамаро элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا تتزوج يا ربيعة», аьлла. «ХӀусамнана ца ялайо ахь, я РабиӀа», аьлла. «بلى يا رسول الله, ялайо ша, хӀай Делан элча», элира цо. Делахь а шега хьан йоуьйтур ю зуда, элира цо, хьуна ма-хаъара ма ву ша. Къе ву ша, миска ву, чохь а меттиг йоцуш ву ша, шега хьан йоуьйтур ю зуда аьлча, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «انطلق إلى آل فلان وقل لهم». Цхьа иштта-иштта нах билгал а бина, уьш болчу а гӀой, цаьрга дӀаала, элира цо. Делан элчано шуьга омра до, шайн йоӀ а соьга яийта аьлла, дӀаала аьлла. Уьш болчу а вахара ша, боху, элчано шега цӀе яьккхина болуш болу нах, чӀогӀа эхь хеташ цаьрга. И нах болчу а вахана элира, боху цо: «إن رسول الله أرسلني إليكم لتزوجوني فتاتكم فلانة». Цу Делан элчано шу долчу ваийтина ша, аш шайн йоӀ шега яийта ала аьлла. И аьлча вукхара элира: Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза аьлла далахь а, марша вогӀийла хьо. Маршалла хила-кх Делан элчанна а, маршалла хила цу Делан элчано ваийтина волуш волчунна а аьлла. Цу Делан элчано бохуш долу хӀума юхатухур долуш дац шаьш аьлла, и шайн йоӀана мах бира цара РабиӀатига яхийта. Иштта дика тӀелаьцна хиллера иза цу оьзда доьзало. Цул тӀаьхьа пайхамарна тӀе а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цо: «يا رسول الله، لقد جئت من عند خير بيت». Уггар дика йолуш йолу хӀусамера вогӀуш ву ша, элира цо. «صدقوني ورحبوا بي وعقدوا لي على ابنتهم». Ша бакъ а вира цара, ша деана долуш долу хабарна, шега маршалла хаьттина, ша дика тӀелаьцна, шайн йоӀаца шена никахь дина мах бира цара, мах а дика. Ша цунна урдона дала ахча мичара дер ду шена, я РасулаллахӀ, элира цо. Пайхамаро цо аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бурайдат бин Хьусайб бохуш оцу Бани Аслам, оцу РабиӀат тайпанах таро йолуш, хьал долуш стаг хилла, и хьа а кхайкхина, элчано элира цуьнга: «يا بريدة، اجمعوا لربيعة وزن نواة ذهب». ХӀай Бурайда, элира цо, гӀо дехьа оцу РабиӀатана цхьа лага, хурман лага барамехь долуш долу деши вовшах тохий цунна урдона дала. И цо аьлча, и цунна гулдина, и деши а делла, иштта мах бира цо. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира РабиӀатига: «اذهب بهذا إليهم وقل لهم هذا صداق ابنتكم». Вало, и цо хьайна делла долуш долу и деши а эций, оцу ахь ялийна йолуш йолу хӀусамненан, хьайн ялош йолу хӀусамненан цӀахь болчаьрга цаьрга тӀе а гӀой, хӀара шуна урдона деана мах бу хӀара алий, шун йоӀана дӀало иза аьлла. Ша царна уьш болчу а вахана, цаьрга дӀаделира иза, и дӀаделла, и къобалдина, и реза хилла, дуккха а долуш, хьанал а долуш, беркате а долуш ду хӀара аьлла, иштта чӀогӀа къобалдира цара иза цуьнгара. فأتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. РабиӀас боху, цул тӀаьхьа Делан элчанна тӀевеара ша. Пайхамарга элира цо: «ما رأيت قوما قط أكرم منهم». Царал а лераме сийлахь къам гина дацара шена цкъа а, элира цо. فلقد رضوا ما أعطيتهم. Ша делла долу